Shalom ras mejuah-juah man banta kerina kekelengen ni Tuhan. I ja pe kita ringan, aminna pe genduari kita harus beribadah i bas rumahta masing-masing. Iakap kami labo e guna menghalangi kita guna tetap paguh i bas erkiniteken man Tuhanta. Jenari seh me kita i bas paksa enda, i bas mbahas bahan perpulungen jabu-jabuta, i bas tanggal 3 seh 9 Mei 2020, si ertemaken rende meritaken keleng ate Dibata, janah bahan renungenta ibuat i bas Masmur 92 ayat 1 seh 5. Masmur 92 ayat 1 seh 5, bagenda nina Kata Dibata. Ende-enden pujin. Ende-enden tupung wari Sabat, o Tuhan, seh riahna ngataken bujur man baNdu, janah rende muji Kam. O Dibata si meganjangna, meritaken keleng ateNdu erpagi-pagi dingen pertetapNdu tupung berngi, janah engkuit gitar si 10 tinali rikut ras gambus ras kulcapi. Sebab perbahanenNdu kap si pegedang ukurku, erkiteken perbahanenNdu aku rende alu meriah. Seh i jenda bahan renungenta, jenari kerna temata rende meritaken keleng ate Dibata dalam rangka Minggu Kantate, ntah pe rende alu mehuli i gereja. Kekelengen ni Tuhan, Masmur 92 enda e me Masmur meriah ukur. Masmur sukacita si icidahken alu ngendeken ende-enden. Janah Masmur 92 enda biasana iendeken tupung wari Sabat. Maka waktu ibadah, i je me iendeken Masmur 92 enda. Masmur 92 enda iendeken em sebagai respon. Respon perpulungen ntah pe kalak Israel paksa si e nandangi kekelengen Tuhan man bana. Bayangkenndu uga kalak Israel i bas taneh pembuangen, ngenanami kiniseran, ngenanami penyiksan. Tapi igejapkenna erkite-kiteken perkuah ras keleng ate Dibata, makana bangsa Israel e itaruhken Dibata ku taneh Kanaan. Ibebasken Dibata ia arah perbudaken nari. E maka, em iwujudken arah ende-enden Masmur 92 enda, endekenna alu ermeriah ukur. Jenari, Masmur 92 enda la hanya terjeng rende, tapi Masmur 92 enda pe sekaligus ersaksi. Ersaksi man jelma si nterem kerna keleng ate Dibata, uga Dibata negu-negu kegeluhen bangsana e, uga Dibata mbereken kebujuren ras keadilen, em isaksiken arah ende-enden i bas Masmur 92 enda. Adina sibayangken misalna, adina lit akapndu si nampati kita, mesera siakap, susah siakap, jenari reh jelma sampatina kita. I bas kita isampatina, aku meyakini pasti ermeriah ukur kal kita ras ngataken bujur kal kita man bana, e man jelma. Sebabna kebujuren jelma banci la tetap, tergantung situasi. Adina sanga bagi ukurna kita, ai tuhu kin nge keleng atena kita, tapi kune la bagi ukurna kita, uga atena kita kelengna, bage kam atena kita nembehna. Maka kekelengen manusia la tetap. Tapi adi sampatina kita, ngasup kita ngataken bujur. Kekelengen Dibata tetap. E maka, adi la kita ngasup ngataken bujur, kukira itu adalah hal yang salah i bas kegeluhenta. Kekelengen ni Tuhan, Rende muji Tuhan alu ermeriah ukur, e sebagai bentuk pengataken bujur. Termasuk kita. I bas kita ngendeken ende-enden pujin man Dibata, e pengataken bujurta man Dibata, bage ka pe kesaksinta guna meritaken kiniulin Tuhan. Adi nasinan i bas kitab Masmur, melala si jumpai Daud rende muji Tuhan, la terjeng i bas senang, tapi pe termasuk i bas susah. Senang ras susah la e membatasi Daud guna meritaken ras ersaksi kerna kiniulin Tuhan arah ende-enden Daud. Adina akapndu misalna kita, katawari nge kita rende muji Dibata? Apakah hanya i bas waktu ermeriah ukur? Atau hanya i bas kita kesusahen? Atau apai perlu kita lit rende muji Tuhan? Ya, katakenlah kita rende. Tapi rende pe kita, apakah memang bage kita rende muji Tuhan e? Oh, bentuk ekspresi atau bentuk respon kerna kekelengen Tuhan man banta. Dahkam, arah renungenta enda, dahkam kita ipersingeti kap enda. Enda Minggu Kantate. Minggu Kantate enda, e me uga kita rende muji Dibata alu mehuli. Perdiatekenndu, atau misalna kita pe banci nge nginget-nginget uga kita rende sedekah enda, subuk misalna i tengah-tengah gerejanta, i bas perpulungen jabu-jabu atau i bas PA, termasuk i bas rumahta masing-masing kita rende. Kor, vokal grup misalna i bas gereja atau pemasu-masu. Kita sebagai si mbegi-mbegi atau sebagai si ngenen-ngenen kalak si rende, kai kap ndu turah bas ukurta? Misalna ya, pemasu-masun. Melala kalak rende bas pemasu-masun e. Banci seh pitu, seh waluh, bahkan lit kang pernah pe jumpai kami 15, 15 kalak si nampil, 15 kali si nampil. Buen salah. Sebabna lit nge deba jumpa-jumpa je nge rende. Gua, vokal grup kita, rende kita, eta, lapor ku man pendeta, lapor ku man BP, majelis runggun, bage misal. Dahkam tanpa persiapen, maka hasilna pe i bas rende, buen salahna. Lagu pemasu-masun, buen nge si endeken si enggo biasa kal iendeken e. Tapi justru salah engkai erkiteken la lit persikapen. Termasuk i bas perpulungen jabu-jabu e dahkam, rende kita. Buen nge munduk-unduk. Bayangkenndu, waktu rende pe lit kalak kehayangen. Lit ka deba, waktu rende e pe ia, lit ka nge turah munduk-undukna. Berarti lo kap rende alu tutus e. Bicara akapndu rende kita, i je Dibata, lebe-lebe te Dibata. Ialokenna kap ndu ende-endenta. Bage misalna ya. Sebabna adina kita sendiri pe labo siakap sikap ngaloken ende-enden e, apai ka akapndu Dibata. Termasuk bas gerejanta. Dahkam genduari, kerina gerejata e rata-rata nge enggo melit, katakenlah, musik, song leader, musik ras, pemusik ras song leader. Apakah benar-benar berlatih sebelum ibadah? Mon-mon dahkam, banci ka nge tinggisa, banci ka rendahsa, misalna kita ngendekenca. Jadi la sikap ngendekenca. Oke, misalna ya. Jadi, akap kami melala denga nge si jumpai kita rende muji Tuhan, lenga tepat. Momon notna ka pe kiam maka tahndu. Jadi, akap kami arah teksta enda perlu sieteh bahwa kita rende e, e me muji Dibata. Jadi kita rende labo gelah enggo ula meros, ula mekarus, ende-endenta e situjuken kempak Dibata. Alu bage, i ja kal pe kita rende, harus e encidahken uga kita ngataken bujur ras ermeriah ukur man Dibata, termasuk pe ende-endenta ersaksi man jelma si nterem, bage me pengkelengi Dibata man banta. Kekelengen ni Tuhan, i bas rende, adina sinen i bas ayat 4 ya, dah kam ikataken pemasmur, alu gitar rikut ras gambus bage pe kulcapi, bage me carana guna muji Tuhan e. Berarti alat musik ipergunaken kalak enda guna rende muji Tuhan. Rende iiringi alu alat musik tentuna sangat luar biasa. Tapi adina lit alat musik, tapi la tepat cara ngendekenca, cara masukna, tentuna rende e pe erbahanca lanai ermakna man banta. Makana, bicara lit alat musikta akap kami pergunaken semaksimal mungkin. Adina aku, i bas runggunta, setiap perpulungen jabu-jabu, kubaba kap gitar. Tupung mainken musik e alu gitar, suasana ibadah e berbeda kin tuhu-tuhu. E makana, man banta kerina si lit alat musikta, coba uga kita memuji Tuhan e sipergunaken alat musikta. Jenari, penjiwaan lagu pe perlu. Uga kita menjiwai lagu ras rende harus berasal i bas pusuh nari. Bicara nendu, lit kalak ngandung i bas jambur, i bas kecedan ate. Tupung rende keluarga e, la masuk sorana ngendeken ende-enden kecedan atena ndai. Tapi la pe masuk sorana, banci mengundang kita ikut ersedih. Banci la sigejap mambur iluhta e. Berarti ia rende i bas pusuhna nari. Lit ka nge i bas keadaan ceda ate misalna, rende ia. Bage ia rende, mambur memang tuhu iluhna, tapi kita si megi-megi turah ateta nembeh. Mungkin ntah pernah lit pengalamenndu bage, lit kalak rende, kita pe ikut terpusuh, lit kam deba rende ia turah ateta nembeh. Maka si jadi refleksi man banta, adi kita rende muji Tuhan, uga nge kira-kira nambahi kiniteken kalak nge arah kita rende e? Atau enca kita rende e turah ate kalak nembeh? Oke, misalna. Jadi akap kami enda pe perlu nge sirenungken i bas kita rende muji Tuhan. Si terakhir, muji Tuhan alu ende-enden berarti lahir i bas pusuh nari, labo iban-ban. Janah rende enda la banci asal-asal, sebabna sura-sura Dibata pe nandangi kita kalak si erkiniteken, e me muji Tuhan ras ngataken bujur bas tengah-tengah kegeluhenta. Adi sinen pemasmur enda katakenna, "Suari ras berngi kupuji Kam, Tuhan." La lit waktu la ngataken bujur man Dibata. Maka si jadi mungkin penungkunen i bas kita, labo kap menukah kal ngataken bujur katawari paksa pe. Sebabna, labo terpungkiri kita bahwa ula kenca waktu susah, ula kenca lit masalah, lit kecedan ate, sakit, terkadang i bas keberhasilenta pe atau kesuksesenta la kita ngasup ngataken bujur. Maka, terlebih-lebih genduari persoalen dunia enda wabah virus corona. I bas kesusahenta genduari, ngasupkah kita ngataken bujur man Tuhan arah ende-endenta? Labo kari terpungkiri ate kekelengen ni Tuhan, nterem nge kita mengeluh, jangan-jangan wabah virus corona enda pe banci menutup kinitekenta guna lanai ngidah kinibujuren ras kiniulin Tuhan. Kai pe si jadi bas kegeluhenta, labo terlepas e arah rancangen Tuhan. Pasti rancangen Tuhan rancangen si mehuli man banta kerina. Ola persoalen bas tengah-tengah kegeluhenta erbahanca menutup kinitekenta, lanai ngidah kebujuren Tuhan e. Tetaplah kita ernalem man Tuhan. Tetaplah ngataken bujur man Tuhan katawari paksa pe. Ras yakin kita arah kinitekenta, erbage-bage persoalen bas tengah-tengah kegeluhenta ngasup kita ngatasisa erkiteken Dibata si nampati kita. Jenari harus isadari, kerina si lit i bas kita e me pemere Dibata. Erkiteken kerina si lit i bas kita enda pemere Dibata, maka la lit alasenta la ngataken bujur man Tuhan. Bage pe la lit alasenta guna jungut-jungut, rate nembeh, bahken nalahken Tuhan i bas kegeluhenta enda. Adi bage sikapta, erdosa kal kita. E makana arah bahan perpulungen jabu-jabunta, rende meritaken keleng ate Dibata, rende enda iwujudken arah ende-endenta. Bage pe siwujudken arah tindakenta, uga kita ngelakoken kiniulin i bas tengah-tengah kegeluhenta. Pasti kita pasu-pasu Tuhan. Pasti kita pasu-pasu Tuhan, adina kita enda tetap ernalem ras muji Tuhan ngataken bujur katawari paksa pe man baNa. Jadi, enda me kap kami si banci sehken kami bahan perpulungen jabu-jabunta i bas paksa enda, bujur Tuhan Yesus si masu-masu kita. Kekelengen ni Tuhan, seh me paksana kita ku bas bahan diskusita. Adina sinen i bas diskusi bahan perpulungen jabu-jabunta, maka kita isuruh ibagi ku bas telu kelompok, alu mbuka Kitab Ende-enden nomor 372. Jenari tep-tep kelompok si telu e mperdiateken ende-enden bait per bait. Kenca dung kelompok mperdiateken ende-enden enda, maka kelompok nehken hasil tanggapenna atau hasil temuanna kai kira-kira bait per bait si ibahasna. Tentuna la memungkinken akap kami erkite-kiteken kita kebaktin perpulungen jabu-jabu i rumahta masing-masing. E makana kita hanya membahas si arah penungkunen diskusita, nina bagenda, adi la memungkinken erban kelompok, cuba cakapken uga gelah reh ulina perendeta i bas gerejanta. Kai usulta, e bahan diskusita. Kekelengen ni Tuhan, si pemena lebe, kita rende man Dibata. Adina rende kita man Dibata, maka harus rehna i bas pusuh nari sebagai bentuk pengataken bujur, bage pe ersaksi nandangi jelma si nterem kerna kiniulin Tuhan i bas kegeluhenta. Jadi, bage kita rende, harus sibayangken bahwa Tuhan e i lebe-lebeta guna ndengkehken ende-enden pujinta. Si peduaken, dah kam melala nge situhuna ende-endenta. Kitab ende-enden, tentuna kitab ende-enden ras notna pe harus sesuai si endeken. Jenari lit kidung pujian, kidung jemaat, i bas kita rende, aula kita meros, aula kita mekarus ngendekenca. Sebabna kita rende e labo man kalak biasa, tapi kita rende e man Dibata si luar biasa, si mada kuasa. Si selanjutna, mehuli pe iakap kami adina sipakeken alat musik, tapi dengan syarat alat musik e si makekenca harus latihen lebe. Sebabna mon-mon dah kam, lit ka nge ende-endenta ketuken 3/4, tapi iban musikna 4/4. Lit ketuken 6/8, tapi iban musikna 4/4 misalna. Jadi, asal bage pasti enggo berbeda makna ende-enden si endeken kita asal as adina la sesuai ras notna. E makana si selanjutna, adina rende kita termasuk i bas perpulungen jabu-jabu, mehuli akap kami pertua diaken e ras pengurus perpulungen jabu-jabu mengkoordinir kerna ende-enden atau mempersiapken ia. Persiapken lebe ende-enden. Gelahna bage lit si dung ngerana, ence itanggapi atau ialoi alu ende-enden, lanai ka perlu kita situduh-tuduhen, "Kam ya, kam buat ende-enden, kam buat ende-enden." Lanai bage. Tapi enggo lit si ertugas khusus mbuat ende-enden. Si melibatken perpulungen si lenga biasa si endeken ende-enden, akap kami mehuli iajari. Iajari tim musik i bas gerejanta, gelah tepat kal pengendenken kita ende-endenta e. Makana si terakhir, dah kam lit nge genduari pe musik digital si enggo isikapken GBKP atau BPIMG. Mehuli akap kami, adi sesuaiken nada dasarna ras kita si ngendekenca. Mon-mon tinggisa, mon-mon rendahsa, la tepat pengendenken kita. E maka persiapkenlah lebe. Gelahna bage kita ngendekenca, jumpa kin siakap ras Dibata pe. Arah ende-endenta e, enggo kin siakap ngerana kita man Dibata ras ngataken bujur. Maka jelma si nterem e pe tentuna enggo pasti arah kita rende e semangatna pe turah, kinitekenna pe ertambah-tambahna, keriahen ukurna pe ertambah-tambahna. Labo terjeng gereja ngenca kekelengen ni Tuhan. Labo terjeng ibadah Minggu ngenca. Termasuk bas kebaktin pemasu-masun pe, adi la kita latihen, labo padah kita nampil. Termasuk i bas tampilen kebaktin Minggu rende kita misalna, latihenlah lebe sebelum matang persiapenta, aula kita nampil. I jambur pe lapangen, i japa pe kita rende muji Tuhan, ula mekarus, ula asal menggo, tapi rende kita tuhu-tuhu sebagai ungkapen ngataken bujur man Tuhan. Kekelengen ni Tuhan, enda me akap kami bahan PJJ si banci isikapken kami ras isehken kami man banta kerina. Tuhanlah si masu-masu kita, terpuji gelar Tuhan i bas kerina dampar kegeluhenta. Bujur, syalom man banta kerina.